Juhisteta koolituses, nõustamises või teraapias keskendutakse järgmisele viiele aspektile. Esiteks, humanistlik lähenemine. See on humanistlik lähenemisviis ja peamine kontseptsioon on see, et inimesed on üldiselt usaldusväärsed, leidlikud, võimelised enesest aru saama ja ennast suunama, suutma teha konstruktiivseid muudatusi ning suutma elada tõhusat ja produktiivset elu. Isiksuse keskses lähenemisviisis keskendutakse sellele, et klient saaks keskkonnas paremini mõista iseennast, eneseavastamist ja täiustatud enesekontseptsioone. Eneseavastamine selles kontekstis tähendab enda mõtete, tunnete, käitumise ja motivatsiooni uurimist ning miks küsimuse esitamist. Selle raames otsitakse juuri, kes me oleme ning vastuseid kõigile küsimustele, mis meil endi kohta on. Eduka koolitusprotsessi jaoks keskendutakse ka koolitaja kvaliteedile, kes vajab empaatilise mõistmise võimet mitte otsustuslikul viisil. Koolitaja ei paku nõuandeid, juhiseid ega sekkumisi. Oluline on selgitada, et kõige puhtamal kujul puudutab inimese juhise puudumine nii vestluse sisu kui ka ulatust. Mis viib nii koolitaja kui ka kliendi suheteni, mis võimaldab kliendil probleeme lahendada ja aitab kliendil enda jaoks muudatusi teha. Kõik see põhineb kliendi vastutusel oma elu ees. Koolitaja ja kliendi kontakt. Kliendi ja koolitaja suhe peaks olema olemas ning see peab olema suhe, milles on oluline, et iga inimene tajuks teist. Kliendi ebakõla. Ebakõla valitseb kliendi kogemuste ja teaduslikkuse vahel, ehk teisiti sõnu tegeliku ja ideaalse mina vahel. Koolitaja kooskõla. Koolitaja on terapeutilises suhtes kooskõla loov. Koolitaja tegeleb sügavalt enesega, nad ei tegutse ja nad saavad suhete hõlbustamiseks kasutada oma kogemusi. Koolitaja tingimusteta positiivne suhtumine. Terapeut aksepteerib kliendi tingimusteta ilma hinnangu, taunimise või heakskiiduta. See tõstab kliendi eneseusaldust, kuna ta võib hakata teadvustama kogemusi, milles teised muunutasid oma seisukohta eneseväärikusest. Koolitaja empaatiline mõistmine. Koolitaja kogeb empaatilist arusaamist kliendi sisemisest tugiraamistikust. Koolitaja täpne empaatiavõime aitab kliendil uskuda koolitaja tingimusteta kiindumist nende vastu. Kliendi ettekujutus. Klient tajub vähemalt minimaalselt koolitaja tingimusteta positiivset suhtumist ja empaatilist mõistmist. Kolm neist põhitingimustest on tuntud. Rogers kinnitas, et eduka koolitamise olulisem tegur on suhteline kliima, mille loob koolitaja suhtumine oma klienti. Ta täpsustas kolme omavahel seatud põhitingimust: ehtsus, austus ja empaatilisus. Vaatame juhisteta ja juhisega lähenemise eristamist ja järgmisi punkte. Juhisteta koolitus. Juhisteta koolitusel on inimene asjatundja ja tema kehtestab päevakaja. Koolitaja aitab neil selle tegevuskava läbi mõelda ja seejärel rakendada nende oma kogemusi soovitud tulemuste saavutamiseks. Juhisteta koolitus on kaasaaitav. See põhineb peegeldaval õppimisel ja probleemide struktureeritud lahendamisel. Koolitaja nõuab teadmisi, kuidas aidata inimesel end avastada ja oma probleeme lahendada. Juhistega. Koolitaja seab indiviidile või rühmale eesmärgid, soovitab strateegiaid nende eesmärkide saavutamiseks, tuvastab ressursid, jälgib indiviidi või rühma tulemusi ja annab neile hindavat tagasisidet. Koolitaja on ekspert ja ütleb üksikisikule või rühmale, mida teha. Juhisteta koolitus on instrueeriv. See on veel üks õpetamise või koolituse vorm.
Koolitaja nõuab asjatundlikke teadmisi soorituse kohta antud kontekstis. Juhisteta koolitusel keskendutakse kindlalt inimesele, et saada üle enesepiiravatest hoiakutest ja eeldustest. Seda tehakse seades kahtlus alla need hoiakud ja eeldused praktiliste probleemide lahendamise kontekstis. Mõtlemata, miks klient on eeldatud, aitab juhisteta koolitus kliendil seda teadvustada eeldusena, mitte tõsiasjana, ja näha sellest kaugemale. Inimesele näitamine, et on võimeline probleeme lahendama, annab konkreetseid tõendeid tema võime kohta uurida ja arendada. Seda laadi abi peegeldab juhisteta koolitustehnikaid. Muu hulgas võib välja tuua näiteks järgmiseid tehnikaid. Tähelepanelik kuulamine. Koolitaja hakkab mõistma tähelepanu abil. Pange kõik päevakorrad kõrvale, kliendile aja andmine ja tema tunnete tunnistamine. Sihipärane juhisteta ja mitteotsustuslik küsitlemine. Keskendub otse sellele, mida klient peab tegema, kuidas ja millal ta seda tegema hakkab, aitab klienti andes talle võimaluse rääkida. Konstruktiivne väljakutse. Toetab klienti edasi liikumiseks. Ulatub täiendavate võimaluste kindlaks määramisest kuni eesmärgile teisiti keskendumiseni. Arendab teadlikkust kliendi enda tingimustel. Usalduse suurendamine ja kinnitamine. Koolitaja pakub kinnitust, öeldes sõna selgelt. Koolitaja juhib tähelepanu kliendi edusammudele ja aitab neid ühendada tema endi pingutustega. Ja viimaseks, motiveeriv intervjueerimine. Kaasamine, kasutatakse kliendi kaasamiseks probleemidest, muredest ja lootustest rääkimiseks ning nõustajaga usalduslike suhete loomiseks. Keskendumine, kasutatakse vestluse kitsendamiseks harjumustele või mustritele, mida kliendid soovivad muuta. Esilekutsumine, kasutatakse kliendi muudatustele suunatud motivatsiooni esilekutsumiseks, suurendades kliendide teadlikkust muutuste olulisusest, nende kindlustunnet muudatuste suhtes ja valmisolekut muudatusteks. Kavandamine kasutatakse praktiliste sammude väljatöötamiseks, mida kliendid soovitavad muudatuste elluviimiseks kasutada. Tänan vaatamast!